Bismillahirrahmanirrahim. Meet me again with me, Salu Harini, on my program Acupressure by Salu Harini. Today, I want to share how to handle or how to use points of acupressure in our body for snore or for obstructive sleep apnea. Apa nih obstructive sleep apnea? Kalau di Indonesia kan barangkali berhentinya nafas sesaat ketika tidur ya. Nah, banyaklah orang Indonesia atau bahkan orang-orang pada umumnya ya, itu ketika ngorok berpikir bahwa ngorok itu biasa aja ya, karena satu capek, satu gemuk, satu ini ya. Padahal kalau bisa diwaspadai deh ya, namanya ngorok itu bisa jadi sakit jantung. Nah, cara yang paling alamiah bagaimana mengetahui bahwa orang ini itu ngoroknya karena jantung, apakah dia depresi, apakah dia mudah marah, apakah dia mudah emosional, apakah dia sering nyeri dada ya, atau apakah dia punya hipertensi dan sebagainya. Nah, itu cara yang paling alamiah. Tetapi kalau kita mau pergi ke rumah sakit juga boleh, ada alatnya untuk mengecek tentang ketegangan otot, otak dan sebagainya untuk mengetahui bahwa orang tersebut ini ngoroknya karena sakit jantung. Nah, sekarang gimana nih caranya secara akupresur ya? Ingat ya, titik akupresur tidak harus dilakukan dengan menekan. Betul itu dengan press, tetapi press di sini bisa tekan, tapping ya, bisa men-tapping. Pak tapping. Nah, sekarang di mana aja nih? Ini titiknya di sini nih. Sini sama sini. Ayo kita gini kan. Kalau mau lebih enak dikasih Vaseline atau minyak ya biar nggak lecet. Lalu ini ya, satu lagi di hidung sini. Nah, ini lakukan seperti ini untuk ngoroknya. Insya Allah andai kata kita rajin, bismillah ya. Ingat, segala sesuatunya diniati karena Allah saja. Nah, kalau kita terlebih mau sehat, satu, jangan mengejar-ngejar apa kata orang ya. Biar saya dibilang begini begitu nggak penting. Nanti yang ada malah kita sakit karena tidak sesuai dengan harapan kita dan kita menyesal, marah dan sebagainya. Maka kita akan sakit. Maka ingat, marah merusak imun, stres merusak organ. Tidak bisa didenai karena itu memang cara kerja tubuh tuh ada batas ya. Batas apa? Bahwa ketika organ-organ ini menerima tekanan-tekanan yang tidak positif, itu akan menimbulkan penyakit ya. Maka ada bagusnya kita menjaga pola hidup ya, atau gaya hidup, pola makan dan pola pikir ya. Ingat sekali lagi, besi itu berkarat bukan karena sifat besi itu sendiri ya, bukan karena panas atau air hujan berkarat itu besi, tetapi karena memang sifat besi itu sendiri memang berkarat. Nah, ingat, hati manusia, pikiran manusia pun sama ya. Kalau pikiran kita buruk ya, pikiran kita negatif, yang ada pasti organ kita juga akan rusak. Nah, jadi itu hanya ibarat saja. Apapun itu, kondisi bagaimanapun itu, pilihlah kita berbuat kebaikan saja. Sesederhana mungkin, itu juga tidak masalah selama itu ikhlas. Okay? Thank you. See you again next time in another acupressure point. Okay? See you again. Bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.